isuro ti Biblia, sumambay ka dagiti pagtatayngan nyo via live streaming, Facebook live streaming. Kahit tatanggayin na kami, tayo kumapag tutungtungan pagsasaritan may papan iti bagi kararwakan ti Espiritu. May tutuloy dahil di naadal hindi na pangalawas jadi tutungtungan the exposition si body, soul, and spirit. So dito itatin tayo trataran kaya dadagiti sa saludsod yung mapalinda kami nga patuludan ti text message babay ni 8083-938327 no 808-379-120 376-9844. Kaya iti mabalin yung tawagan madaman iti sa saludsudyo no dadagiti may nayon nyo may papamit ito nga adal mabalin na kami nga tawagan oray na ito nga ganito no, kahit na kami nga makasarita o na dati kaya yung mamuan mabalin na kami nga tawagan iti oray itat nga kanito no kas pagarigan at dadagiti umapay nga saludsud o na dadagiti pagkurangan dagiti nga magiganyo mabalin na kami nga tawagan iti dito ng kanito. Lawing kapsat, dakapit ko ni Brother Edimar, kaya nagsama ko ni Brother Dante, kami ilawlawag, ipalawag, ito miso mong panakawat, may papan iti bagi, espiritu, kaya kararwa, iti awan surok, awan kurang na babay iti panagsukimat, kadag iti sasao ni Apo Diyos. Naibasa dito, iti mabasa iti Matthew 22:37 kung ano dyan Matthew 37 nandiyan ko na tayo nalipan love God with all your heart, with all your mind. You shall love the Lord your God with all your mind, with all your soul, and with all your heart. Dejay iso dejay tinakay basaran na dito nga adal matira dejay masukimat dejay puso puso, kararwa, and espiritu. So dahil ito tayo pag sa tutungtungan. Ito yung nagbabadangan dahil nga kapsatyo may nadal, may papangka dahil ito yung naman dagiti kami na adal so dahil ito kaya't may ibiglay kada kayo. At sa sapay kumata, babay pa ng dingdingig yung mabindisyonan tayo. Kadag ito'y adal nakas panangisagana tayo, nagitigar kararwa tayo, nga mapanto iti biyag nga nanayon. Lawan, kapsat, Brother Edimar, Brother Dante, umablaw kayo mamad katagiti na listener tayo. Nagyaman kami, eten, ti panagboy-boyayo, panagdingdingig yung programa tayo. Programa, pauluan tayo natin ti programa kapsat Melvin, kapsat Dante, ti surog ti Biblia. Nga live streaming. Live streaming, ito papagaya. Kaya tala, pag naibagang malim niyo, oras ti malim, ti haway nga kablawan na kayo, gyaman kami ti parang susubaybay yun. Kaya tituloy yun, ito yung subaybayan, tanapitas ti adal tayo, ti paglalanglangan, ti bagi, kararwa ken espiritu. At yung ba't ni Kapsat Dante, natawag daway. Thanks for the listening pleasure of my kids here in Hawaii, namely Frida, Rato, Sophia, Jeremiah, and Tricia. Thank you very much. Yes, yeah, we were exposing about the body, soul, and spirit. As I've been saying earlier, I was speaking in Ilocano, but if you happen to be listening with us at this moment, you can just give us a call. Ask questions, and or make comments about what we are discussing about the body, soul, and spirit. Okay. Yeah, DJ, kasi ko na masapol ito pa nagsalukag tayo, masapol nagsipot tayo, dangag nagtakiwas ni Diablo, kabusol tayo, tas lalyon, anong margad-gad, nagsapol ito alun-unan na. Dito, babayin ka ito, maagal tayo, nakasano tayo nga protektaran. How can we protect the heart? You know, because Satan is interested in our soul, but the Spirit, the Holy Spirit, is the one that giving us
wise wisdom to stay on guard. Masapol nga protektaran tayo, guardian tayo, ti kararwa tayo, tapno di na tayo nga mas strict. Dahil iti sa nga nasaya at nga rami. Brother Edemar, nayo naman dito nga panakai lawlawang na dito nga adult. When ayaten kapapagayan kaya agpaisuta dati adal pero dala po sa tema na iti bagi tay nga Tibagi, nayadal idi iti bagi so ti physical nga bagi tayo iti ruwar dati iti bagi nga makarikna dati iti bagi nga ada iti lima nga senses ako natin iti kapsat dati makangeg, makakita, makaraman, makarikna iti sagit no madamasagit mo ken makaangot digit five senses hearing, seeing, tasting, touching and smelling ket partes ti bagi detoy kamsa ket dito iti makakita iti bambanag nga mangi paawat mangi anan dati kaya ti Ilocano dati mangi danon ijay kararwa okay kasi kamsa dante mangi danon ijay kararwa kaya kararwa isumat iti receive mangawat mangammo kadagi dyan narik na tilasag okay detoy so di dyan espiritu ato di dyan ti espiritu ti Diyos di dyan so di dyan ti mangbalaan kada ti kararwa nga palagi pa na ibagam palagi pa na di espiritu palagi pa na di kararwa tangno di kararwa nga madi jay no ada ti last tati lasag ket last deti ti lasag ti bagi tayo ayaten ket lubong detoy dati ti bagi ang ropsa as di namante di na minsan at dati nga bagi ang sublinto ti tapok kun ti Dios idi pinarsuana ayaten idi Genesis 2:7 wen at nagaputa ti tapok namidin po yung ti Dios ti espiritu ti angels ti biag espiritu dayjay idi nabiyag ti tao ado ti kararwa jadi kunana ti kararwa is the driver iso ti maneho iti bagi dijeti dati kararwa iso ti ada nga presensya iti nabiyag nga bagi nga na isang sangayan nga nabiyag iti bagi is a living being kung natin kamsat iso na dahil sir nga mangi pakamo kada tayo iti nasayaken saan nga nasayaan iti kararwa so dijay wala tayo dyan bagi iti makakita nudakas mayad kayat dyan bagi yung physical nung dyan kararwa no kayat na nga adakin kuana dadakan dyan kararwa no kayat na uno at ipalan na dyan naitindi dyan nga waya-waya tayo dyan ti Yapo Diyos inikan na tayo kadag iti pang depensa tayo kadag ito babaen iti dito yung mga senses at dyan pana makita no na dyan makita dyan mata DJ kararwa isuna iti manghawat no nasayat mo tla no saan DJ nga makikita na okay dati matakit akturet ti kinadarrep no napitas ko man makikita na ket serken ti hanggang nasayaan di kararwa ay iso di ti masapol nga guardian tayo yan di iso dito iti mangiyadayo kadakat tayo kadagiti na ilubungan wala ta di lasag kapsat iso ti nilubungan iso ti last dati kuna na di Galacia imba malaging mo kapsat dante di Galacia idi nga imbasan Galatian 5:19 5:16 to 26 diyan Galatia diyan digiti 5:19 ay basang kapsat dante Galatia taday jeti tano ipaawat tayo ayaten nga tilasag na talaga isut mga absorb dahil jay lubong jay lubong in Galatians 5:19 it is written like this. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, rebellings, and such like,
of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that which do such things shall not inherit the kingdom of God. Well, nakikita nyo kabsat, iso de jet ilasag. Tikunahan na nga, kinarugit, derep, Kinaderra. pinanggugura, ano din siya, gurang-gura, ring-ring gur. Mm. At gura, ada makita madaka gurang, ada mangit mo, nga madi ka gurang. DJ, ano pwede may sa ring-ring gur, manakiring gur. Ano pwede ko na, managbartik, ang ginom, maramanan, jay dila, jay arak, mayat sa. Alay, then bartik, raman-raman, ano ka na yun, ay madin. Palaluan na, Wen. magatan na kasabalin. Panagpungpungtot, alisto, pungtot, at ate ko na, ada mangit mo, ada makita, makagurang, magpungtot. DJ, ti lasag, kat ate paen, ti kararwa, yung kapsad dante. At ako na ti kararwa palagi pang nagid, madidete na ram idem lasag. Ano, di espiritu kat, madi, kagurang ni Apo Diyos Espiritu, bagaman kararwa, wala na. Kaslang mo dyan pa nakalilaw ni Eva. Dyan. Hey. Oo, na. Kunano dyan ka, patpat siya mayat. Ay, di siya panakatnag niya, bati, kada di sulisog di ulit. Hindi nang dugyan ti Kapsad panagbaso. dante. Dyan, nalilaw. Yan. Did you get the sense of seeing the When? natira ka ni Eva Memo na? Napintas, Kita nakita na na nasayaan nga kanin. makay ayo. Tasting na yun. Diyan mata, nakita na, Apo mayat, napintas kailanganan. Napanunod Nung nangag na pala nga, di Dahil salita. na sense of hearing. Wen. Napanunod na nga, simret di panunod na nga nasayaan nga kanin. Wen, nakita na, dumaan. Tasting. Nataman yung testing na. Ay, so di dyan. Dyan. Inawakan na ko yun, napatid taxi. Mabalin nga isme, naangot, at ang spelling na nabanglo, nabanglo, at the giant. Ano di bagay di Biblia, nagnay, jay, liba. Ano ni Jaya? Yung mga senses, nagkamali. At hananaan natin pa di kararwa. Yeah, so Di dating, espiritu naglidaan. Espiritu ti Diyos di dyan. Ti naisurat ti Genesis, ang kapasit lang ng ti panangsurat lang yun, no, anagin tayo, at atidot. Wait. Yeah. So dating five senses, yung kung nakita nga, the five senses are the beginning of wisdom to perceive good and evil. Oh. Dyan. Di gito ka di nga five senses, kit na dati napatigla unay nga surutan tayo. Ano ti kasi ilong ti Biblia nga magipagtalged when mangi ipakita na dapat nga rebeng na nga digito nga senses na yun protect ano ito Salakniwan. salakniwan Atipayan kasi kuman. no anya ti aramiden da kasi dito yung mabasa dito yung Matthew 18:9 ito na to, and if your eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. From you. It is better for you to enter into life with one eye rather than having two eyes to be cast into hell fire. So, naka-importante gayam ti aramiden ti tumunggal sangkap ti bagay ti tao. At tingin na sa one dito, wala pa. So, DJ ka ron, panakita. DJ may ka limang sense DJ ti tao. Makaikol mo dito, DJ makita na kat no adult pa panan na, no, agaramit ti dakasan, DJ last. The rep the giant. Kasi anamati pa, jerik nanan, anamati pa DJ kararwan, madaksan dakan ni espiritu. Ako na J9, J binasam J Matthew 18:9, nasaysayak ni katamtamatam. Tam numakastir ka J langit. But that literal make ka rin. Uy, haan. Kaya nasabi dito, dati katen, digijay madi. Digijay the rep. At ipagam tabagim. So nga dito yung mga senses, na ipaay dito kadatayo nga kas protection. So dito di mang protection nga kadatayo, provided nga surutin tayo, dayjay pagayatan ni Apo Diyos. Ang nga dayjay pagayatan niya lasag, no muna dayjay pagayatan niya espiritu, iso dayjay, no surutin tayo dayjay, ket iso dayjay timang salwad. Kabulbulon tayo namin dito, kapsat, kabulbulon ti biyang nga tao dito, tali mga senses. Dati lima senses, nagitid nga dati kasapulan times sa nga tao. Kano ako dito 5 senses tayo. Han nga at function times sa nga tao. Ited para iti pagsayatan, inted niya po yung pagsayatan. No ko sa rin iti nasayatan. Nasayatan bag.
no inusar tayo Iti dakes. dakes iso metti pa kay Pakai kulbuan. kulbuan. Ay. Right. Bijak Ano kapsat. ta? Right. Amin ka ni Satanas ket ko obses launay ka dahil kararwa tayo. Iso nga ko na to niya adal ni iti mabasa iti umuna nga Pedro iti 5:8 kun naga be sober. Be sober. Be vigilant. Sa lugar kayo. Well. Right. Because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, yeah, seeking whom he may devour. Well. Kaya so nga dagiti mo lima so de jayen masapol nga Well. usarin tayo dagiti lima nga sensation o na de jayen. Well, nung sino pagkapuya mi jay, isusar kan de jay liyaw So mo man iso nga kapag ni oray Hindi na lang jayen kabuso. Well. Forgiveness mo Isot pagkapuya. Well. He's waiting for the opportunity. Kasalalyo ng warner-ngar ko na, dati si Bayo. Ay nung nakita niya pagkapuyang, ay katahalakan ko na na. Well, mes lago man nung di ako namin tayo, nung naraman namin di alcohol, Well. nakita na nga, dahil dito pagkapuya mo. Why na, why, at pa isa upsar. Well, yeah. So nga, amoy upsar, at pa iso dito, dito ko ng kapsat Melvin, adult kabusor. O di tayo agan nada, may kulbo tayo. Kasano nga ruti, ano nga ruti arami din tayo tatno masalak ni man tayo dito. Okay. Sa si bagi tayo kasla may experience dito tao. Narigat nga arami din dito no may mesa ka nga mga arami. Mas adda mesa ka kasapulang. Tatno mo kasla protection mo when mo salsalakan kay ka. Ana rin dyan na mga Wala ta, amoy kami kapsat, dan ti kapsat Melvin, ayat yan nagdingdingay. Utuben tayo, panunutin tayo ti sirip ti Diyos. Ante matukod ti sirip ti Diyos. Ngam, natagdam na makakasasaad tayo, may panggap ti pagayatan ti Diyos, at lalo ti panagturnog, di pagayatan ti Diyos, may salakan tayo, magsublikan kwa na ta, nagbasok tayo amin. Kat pinaswa nga ti Diyos ti bagi, nga inted na, tadati nga ti buong nga ayat na kada tayo, kat pinaswa na tayo, inaramin na, binukel na, nga pagtayangan iti kararwa ken espiritu, dati bagi. Pagtengan, tabernacle of the spirit and soul. Dito mat iti pangidoyak-yak amang mangammo iti pagayatan ti Dios no apay pinarsuan na tayo. Isot pa rin agtayang dayjay. Kaya dito bagi dito nga mapadasan nga isang sangayan ti pagayatan ti Dios nga magunod maramanan tayo mapadasan tayo no kasano nga marik na tayo di pagayatan ti Dios dayjay daklan nga plano na panakaisalakan. Tas jay iso nga naparsuay ti tao. Na plano na nga dito at no teko namon no bagi lang awang kararwa natay no bagi awang kararwa awan espiritu no mat kararwa la madimot awang bagi ay kapsat at hanag function ayaten jay unoden panakaisalakan idi jay ti Dios no wanti bagi nga da kararwa ken espiritu sa jay Dijay ti ket asawa ni Jay. So itapta nga dapay tiyempo tayo ti pagsasawong kapsat Melvin. Ada tiyempo ti bagi amang agturnog kay magunodan di Jay ti Dios. Awagas pa nagturnog panakaisalakan. So nga gundawayan tayo. Yan, gundawayan tayo nga no di tayo ammo no kasano no bigat. Na so tatata pala gundaway. So nga nanandag iti maadal ditoy nga adal kita makita yung kasapulan ay kitangkay nga anyo nga pan ipatpatin ko na sa itay upsa yung tangamin kita ada dito ito nga persa puwersa nga mga adipon ti bagi tayo jadi puwersa at ipan nakabali ti sa aero kastamod nga puwersa dito panakabalin nga mangisalakan kada tayo. Kuna na tayo sa dito kung mabasa ito Joel 3:16 kung the Lord also will roar from Zion and utter his voice from Jerusalem. The heavens and earth will shake but the Lord will be a shelter. So tikamang tayo for his people and the strength of the children of Israel. So dagiti iti kamang tayo yan, iso ti mangted iti kinatibker tayo. So dayay. Iso nga masapol nga dito mga senses kit iso da dagituin ti mangipakpakita kada tayon. Dayay, ipakpakita na ti pagayatan ni Apo Dios nga masapol nga lisyan tayo.
nga aramay tayo nga manglisik Wen. dayjay espiritu iti saan nga nasayaan nga aramay. Yan. Wala tanay bata tayo kapsat Melvin kapsat Dante nga magunudan tayo marik natin bagi nga magunudan di jay na isang sangayan nga dinisenyo ti Dios nga panakisalakan nga intent na kada tayo nga anak mapilyan ng anak na. Gete itata ti pagrason natin da duma amukmat ni Apo Dios na salakan akon. Mabutang akmat, ang butang akmat, pacheckmet. Ngam ada ti aramidem kapsat Dante. Saka Wen. at dapat yung mabasa kami nga kunanan dyan nga saan nga dayjay pagarok tayo nga nasayaan. Ang tilikodan na gayam kadalan ni patay. Yan. Well, iti mo ti Proverbio Wen. 14:12. Well, dalan nga wala ta ti pagrason na duma ni Yeah. ni bunanag tayo ti dalan nga tulong ti Dios amok mati dalan kita na duma kun ada amok di dalan ta amok kon naringat deti nga dalan amok mo tabot at man ni Apo Dios na agamit at mo na imbaw Ngam Wen. suplanang pan DJ sarut sudita ni Brother Dante. May pa pan iti DJ anya kasano nga road anya terabiden kan sa tay ano musikal nga mismo ket narigat mo nga marami DJ Mesa. na may maysa. May mesa. Okay. DJ Efeso 6, 11 kan 14, kasto iti sungbat na. Put on the whole armor of God. Okay. Yan. Meron palang armor. Armor. Sa lakmi. The armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Oh, yeah, very good answer, brother. Yeah. Sana ko na ito 14 nga, stand therefore having girded your waist with truth. Dayjay. Yeah. Having put on the breastplate of righteousness. Dayjay ti sa lakmi. Dayjay ti Right. katulungan tayo tapno Kumbaga, Malaysia. may bulletproof ka pala, no? Right. peso 6 apa di binasa Yeah. peso 6 kun ano Peso 6. iti paano ano na kung sa 14 ha well nga ikaw isip ti amin nakabalan ng Diyosan tapno mabalik nyo agtalined bumusor kaliti pangalilaw ti Sairo nay ada kabal tayo di panang panang idangada panakidangadam saan may busor tila sa Kendara saan nga napisikalan na gubat dati kang dangadang nga gubat napisikalan no dikat ni espirituan no dikat kaditi ari kaditi man nakabalin kaditi turay ti lumbong dati asip nget kaditi espiritu kinadakes ijay nga to so dayjay kadangadang ti dakes ti espiritu pero sa ti dakes na espirituan na dangadang dito unang kapsat Melvin Wen, alain nyo ti kabalan na Diyosan, na Diyosan nakabal. Iso dayjay ti espiritu. Espiritu katulungan tayo nga talaga. Kaya espiritu patib ka na kayo kunari nga na di kararwa kunang kapsat Dante. Patigmaan na tayo. Wen, kam nung mabalin nyo sa market itong dakes ngal daw, ito na sa gana amin na nanda kayo si titibker. At dakes ngal daw, oras kapsat Melvin, kapsat Dante, dakes. Nung masapul, palagi pa natin di espiritu mang balaag di kararwa. Di kararwa palagi pa naman jalasal. At jalasag isusur ka di kabusor. Siyempre. Mag-umpisa jay 5 senses of the body. Kapsat. Dati yung matakit is ti arwaman. Ngam sa dati ko nang saan nga interesado di lasag ka. At ang dilasag Ni Satanas. DJ Kararwa. jalasag group sa mapan di daga ana interesado ni sa DJ Kararwa ti interesado ka DJ Kararwa. Dadalan na di kararwa. Iraman na di espiritu. Kini Apo Dios ti panang adal ko ta. Isong hamit nga interesado ita deta magkita nga nagbaso. Kasi in with of your eye, you will be glorified kung no masurot mo Ipakita na. Wen, natulog ka. No ang kamit nga may salakan kaya nagsublimet sa Jay. Wen. Dangami. Ja Biblia ket ni Satanas ket may karsungto iti DJ may kadwa nga Papatay. may papatay ket may karsungto Amin kita alala na di siguro. Ti arami din naman kita ti kadwanan to. Wala kadwanan to tano. Siyempre, ang sapong ti kadwanan tayo dito isiso na nga may kasong dyan. Iso ba tatag Apay lang, alis to launa yun, isa tanas nga agsapol, di kita ikatadwanan mo. Apay, roaring, like a roaring lion. Roksok. Hindi panang mamiris ko dito, because the time is near. Datayo ka nagti mo uding ang aldawa.
So Agapuran. dahil nga agapuran. Yeah. Ket nagatutatan, kita ay mapaspasurot na. So, kayo dumadami kayo. Ayan nad, so anad tayo, Okay. anad tayo. So balaga na tayo iti Yeah. sa ti Diyos. Te ko nam tatay ni basam sa ije Efeso man lang DJ babay ije kinapuno ko nam sa ije breastplate of Of salvation, righteousness and the yeah. truth. Oh, Ije breastplate. kinapuno. Put on, yeah. Well, iso DJ tini bakit te kapsa. Ikawis na gaya Well. dati plate of righteousness. Well, Well, bread of righteousness, Realite. kinapuno. Ikawis. Iso salakag Yeah. mo. Protection mo, yeah. Armor. Protection niya. Bumiling kayo, ngaron, si Babarikes, kayo iti kinapuno. Oh, ayan. Ano DJ armas mo. Sa so ti Diyos kunana sa seal ije. of faith, kunana, di armas mo, di pamati. Ije pamati kan sa so ti Diyos kunana. Mm. Tingod na panan na Which will be able to quench all fire. Ay, ti 14, kunana. Bumilig kayo maras Babarikes kani kinapuno ken si kakawes kayo kabalti kinalintay. So iti ko nang tapsat natin. Sapatos kayo panakay sa ganang ebanghelyo ti kapya. Sapatos tayo ti ebanghelyo. Nagpinta Eh, siya. wait. Ano ti Brad? And You can take see. the helmet of salvation and the sword of spirit, In the sword of the Spirit. which is the word of Nay. Word of God. Kabal ti ulo, iso ti protection ti ulo, iso ti panakisalakan eh. God. Kaya ti kunana kampilan kayo espiritu, iso ti sa ti Dios. Yeah. Iso di mapandi sa umidi nga What a good ti sa. verse, brother. Well, so nga ko so la ko na di Usaya chapter 4 verse 6 na my people are destroyed because of lack of knowledge. Yan. Nata Nakurang ti panakam mo. nakurang ti panakam mo. Madadaen. Or hamong mo't mabalang ngay kabal. Dati kinapudno ata di karot amo. Kurang ba di amo. So nga masapol nga ipaayan tayo lang ti tiyempo nga magsuksukimat at basbasa at bindenggan kadagiti sa so ni Apo Diyos. Alas ko na Apokalipsis Kapitulo 1 versikulo 3 nga kunana nga nagasat dagiti dumneg. Yan. Ket arabidan na dagitoy May propesya. dagitoy sasaok kunana. Ti Karamatan. panahon ket asidike. So dayjay. So nga napintas laon ay dagitoy nga panangisagsagana tayo ti dagitoy kararuan tayo nga Toronto ditoy ditoy kay panungpalan ti panagbiag. Dayjay. Adalata nga ngumurger-nger ni Santaros ka di sibsiba tayo ket masapol nga ikawas tayo ti kinapudno no ada protection tayo. Okay. Nga kunana ije isla nabasa tatay 17 Efeso 6:17. Kampilante espiritu iso ti sa ti Dios iso armas tayo. Malagi mo diyan kunana ije Hebreo dito kunana sa rete nga iso ti Dios makadalong ti nagsusuopan. Oh, yeah. Double agent. Uy, Yeah. tas laka natatadam ng Hebrew for Uy. 12. Hebreo. Uy. Hebrew Tas for lakas 12. diyan di iso nga kas ti sarita na to. Yala basam kapsa. Tadayjay ti mangbalbaliw ko ng kapsadante ti tao iti. Mangbalbaliw iti tao uray kasama datos na isot mangdalos. Di sa uti Dios. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the divisions of soul and spirit, Nay. and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Ngay rama Pati yung intention. intention. So dayjay wait. Sumampalagip di kararwa. Bagan nga dyan lasag kunana ay bone and marrow ket lasag dayjay. So awang Lakas mitlaing na- ti sa baligayang mamangtulong ti may nga tao. Tapno agtulnog ka digiti paggalatan ti Dios. No di mitlaing mismo nga agabot kaniya. Ako Dios. Uy, iso di sa una. Isu nga regbeng tayo ma denggen amin. Regbeng tayo ti makisarita iti Dios. Ti babaeng iti panagbasa ka digiti inted nga surat. Uy, Surat nga itatla ka nga mabasa di Biblia. Tama ba yung ano ko daw? uy nagpeso. Nagpeso din na. Dati laing hantay nga kayo. Uy, masapol tayo iti sa uti Dios. Sa uti Diyos. Namang
cleared ka na. Gam na nasirib na lata ni Satanas. Nakabusaw. Mismo pa nga dagiti sa ulit po niya po Diyos kit aramatan na nga kwa nga Mga awis ti kadwana. Oy. Yeah. Una ta tinitiran damot iti isasaw ti Well, Diyos. kasi lang kung baka dito mabasa dito ito 1:3:16. Yeah. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Yeah. Ito yung medyo na alilaw nagitita tao. Kada ito yun. Lalo yan yung kapukan o kinadakkel ni ayat ni Apo Diyos agpatingga da giant. Wen. Yeah. Wen. Kasi ibagbagada nga, ay ito nakmit ni Apo Diyos. Wen. May man nakaawat ni Apo Diyos. Ay, dahil kami pinagayat ni Apo Diyos kat umay ni Heso Kristo na nalpasin, umayatin. Kasi amin tirason kita duman ni Boy. Awan sakit, insalakan na nga po. Wen. Ito na nalpasin. Sa anda mapanunot nga da arami da tayo at kapasit tayo. Adu ti man alilaw pa dito. Yeah, adu ti man alilaw. Taga pa dito ay kit gusto. Gusto deta. So nga basta mamati lang ta gusto di diyan nga hanggang miso gaya ta dito no anagam di ko nanda di whoever believes in Him. Hanggang nga amin ket mamati. Diyan uto bang diyan. Wana kapsa. It should not perish but have everlasting life. Yeah. That dumagay, we take that for granted. Nga gapo ka din dyan, naisbala ng that gusto, permiso din dyan. Yeah. But numapan, utuban tayo nga din dyan by 22:37 ti Matthew, kunanan to, nga din dyan, naigit mo, dati may sangabilin ito eh. Now you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. See? Diyay, masapong. Ayan, ayatem. Iti amin nga puso, iti amin nga kararuam, kan iti amin nga panunot mo. Yeah. So nga, hambon lang tang agbalin diyay 3:16. Diyay. Wana. No nagpatingga ka diyay, di agkurang nga diyay panangipatid mo ka na Apo Diyos ka di dyan. Gapo ka di dyan nga rason, ang talog ka di dyan, mo may pakita di dyan, umiso mo panagayat mo, tadi umiso mo panagayat mo, di dyan panangipaay mo, iti mismo nga bagay, iti kararo ket puso. Kagwana, amin di dyan. So nga, ito yung napintas nga adal, pag inadalan tayo, kuna na ngamin ijay ni Apo Isus ijay Matthew 7:13-14 nga ipatpatol doon na tayo nga magnadya na ilat nga dalan eh. Yeah, di ba nga ijay magnatayo ka diyan na ilat nga dalan. Nailit natakko na di makasapon. So nga nailit na talaga matakon mapili. Gapo ka dagiting nga mabasbasan at dariping na nga remedian tako na nagay. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father. Tingkat pagayta ang nagamot ako ng for God so loved the world. Aging kakajayan. In-explica ni Jesus dito nga but he who does the will of my Father in heaven. Dayjay mga ramit pagayatan na. So dayjay. So dayjay nga watano ket aming nga tao ka mao ken Apo Dios eh. Ngam dayjay ket iso dayjay ti mga kasla kuman mangsagat kadagiti taon. Dayjay. Dato yung panagayatan. Yeah. So nga, orepen ko na tayo, mawawag tayo ng kanya po Isus. Pagkakit ko na tayo ito, kunanan to, kada tayo, ay, gagam ambo, kunanan to. Tinakamadmadikat, nagkakaundaan to, at datay lang aro, Jerry, daw magtuktungon kat, Apo, lukat naman, ta sumunod ka, kunanan ka, ay, umanaw ka, di ka ambo, kunanan to. Dahil dyan kat, awan to tigundaway yun. Ibang kita at nagundaway tayo ng tunod din to din yung siyempre nga agtuktuk tayo rida ng kakunanan to di kayo
sa grabe tayo to anan to day jay ipaay na nga gunggo na panagtutuok kuno panagbiag na Wala tate topic te rogita yung nga tilasag nga ro tila ka pisikala na lasag isot makarik na iti makapadas iti na isang sangayan nga plano ti Dios ti panakay salakan. Kasano ti mga gantayo agtulnog tayo mabautisaran tayo di nga ro mapadasan tayo ti madigos marik na tayo. Masapol nga jabagi nga ada kararwa espiritu isot ti may tanod tinanom iti bautismo. Ano maugasan tayo magunodan di panakay salakan. Kasi di kaya nangarod nga sawan nga napatid mo ti rol ti bagi nga napisikalan kapsa. So dahil nga adal may pagkati body, So soul, spirit. Haan laing nga adal nga ipaadal kadigiti agdengdeng weno sa bali nga tao. Pati da tayo nagsasawit at may pakapit met Wala. di ba? Nga tayo amin ket rebeng na agturnog tayo. Itatangad na tsansa, kanang kapsat Melvin, kapsat, itatangad na tsansa, si bibiyag tayo, di bagi nga pisikalan, ada anges, ti kararwa, espiritu, ba't tulnog tayo, tatangad na tiyak, bundaway tayo. Awan to tiyam, anak to mabalin eh. Nung matay ti may sa tao bro, hanga mabalin. Awan ti pumuspusan Makontra. Isalangan rin. Awan mo ti mabasa ti Biblia kapsat, at ti lang basbasahin tayo, di nabautisaran kat, di na si Biblia pala hindi. Basta amin na mabasahan naman ti bagang nga. No tayo. Awanin. Madin. Basta ba DJ Baknang, kan ni Lazaro. Ket idi adda diyan nga tutuokin malagit na dagiti kakapsat nan. Ya, nga di na Ngam na idulin ti baginan. una adda diyan nga Ada di kararway, J1, Bakit binakatyan na nga na nalagi pa na tutuokin ket mabalik hanap ko makayat nga mapati kakapsat na ng pamilya ni Jai. Dati di nato ket may nga agtuto mo. Iso diyan magipakita nga awan ti gundawa yan eh. Nawan na tayo. At pagpakaasipay di kararo akin ni Abraham nga pli ipatulog mo man ni Lazaro Amo naman marik na naman pala kasi kali kay kapsan na. Ken no ikararagan da ka digiti kabagyang brad nga si Biblia nga natalawang. Awang mo ti mabasa ti Biblia kas jemet kapsan. Saan faith naman without work no matingawan ti Arabin naghamon ti Basta sa digiti makikita nga diti ikararagan da ti manungal daw. awan iti Biblia ang mabasa. Nante mabasa ti Biblia saan tayo nga alam iti iti. apong ko nga bakit devosyonada tatakit no damatay ay ket may da kontrataan nga mangikarkararag ikararawan no mano nga aldaw no may karkararag ket kunada no malpas di ka no nga panakirarag na may pagpangato pa no di kararwa Andiyan na pagkabasaan niya Biblia. Awan mabasa ti Biblia. Awan. Salungasin kontra. So soro ti tao di jay kapsa. Ket no diti digiti kabagyang met ket adda diti ited da ka digiti. Kesara digiti. Digiti da kwarta nga offering. Iti simbaan tapno may kararagan nga mapanjelangit ti kararawan ti kabagyang na. Kasi man lang awan lang mabasa tayo ti Biblia. Makontra tayo jay sursuro ti Biblia kapsa. So ti kayat na sa wen, di magbagin ti salakan mo. Aging nga si Biblia. Obligasyon mo, responsibilidad mo. Baknang mismo ay sunang kay kakararagan na dagiti kakapsat na. Ang dawatan ko, itaw-dawan na. Nang kunabot ni Apo Isos nga ni Abraham di jay nga ana mabalin. Awan ni Abraham. Sana mabalin. Yata oray no adda ti mapan kunabot jay no handa madenggen akit awan tulad ta. Ado di kay aso sabi di kay mga propeta na sa mga kasaba. Propeta mga anak. Propeta ko na jay. Dati mapan ko na di na ko na nga denggen. Akit So to brada ka sa sa So gusto nga dejay nga oray pa no adadagit jay nga paiso nga pamati nga may karkararagan hangang balik ya hangang mabasa ya tingnan. No hanga nakasurat ti Biblia. Saan tayo nga aramidin? Masapul nga surutan. Hantay mo surutin ka hantay awan. Masapul na nalo nakasurat isuti. Dati nga surukan. Masude jay hantay surukan. Ore imbaga ti mesa nga tao nga kaasit kan ti mo kasama maninanang mo. Wala na wan ti mabasa so nga. Ang mga
patpatyan. When. When. Ludi kati noan niya laing tinisurat. Nababasa nga. When. Pagkarilam lang yan ba? Nung naglabsing ka, ito paglintigan nito. Yeah. Hanggang mabanti sa baling agikaro. Malaksid lang kaya ang mga biyang dito yung lobo, malaksid lang dapat nakabalik mo dati kwarta mabayadang tilintag tata. Yeah. Yeah. Ngunit paglintigan ni Apo Isos, kaya Apo Diyos hanggang mabalik. When. Yeah. So mga anang dagiti aramid mo, DJ, sikat tubod lang ang mismo, iti agsagrap ka DJ, subad DJ, aramid mo. When sa akin, adatay ugali ti tao nga, kunang mukit. Ni, ora aramid ekmet, dito yakit, at di suda ket, agar aramid ekmet kinasoy, madudugin. Madilat si kamon tubod nga mismo ti agsumbat ang dagiti mararami dagiti dumama kita mo sikat to ti agsumbat. Yan. So DJ. So dagito iti magigan itaktak din dito nga iglesia kung iso nga pa nagsuksukiso panibasbasa kadagiti sa Apo Dios panangisagana tayo dagiti karkararwa tayo dahito kararwa ngamin isunto iti agsagaba kas pagarigan antay min sagana nagturong iti yan ti diag nagnanayon yan. So awang gayam ti mangkadwaking ka no natay ka awan no di laing data kararwa mo wala sulat ti mabalin mo kadwan ko di ka diti kahit nasawin salak ni ban tayo ti kararwa Salak. So de jay ti obligasyon tayo salak ni ban. ison ko lang ti makadwa tayo with jay. Ken tigod daway mo tanga dati ti biag palagi pantay ti pamilya tayo gagayen ka kapsat gagayen kapsat tayo tinapisikalan. Ta di jay ngaro da sumaserbi nga ay padamag tayo ti ebanghelyo. Ta deti ko natay tayo sa tayo nga ti sa uti Dios isuti kalasag ken iso ti mangbalbalo ti tao kararwa kan biag ti tao so may danon dito ti awan surok awan kurang na kapsat namin when may susurutin so ti kaya ti Diyos ko na papabilag lata ti puso kararwa ken ti espiritu masapol na bilag na tubker lata ken masapol nga dadya pa nagkaykaysada handa nagkukontra ya tano at when kapsat adaman ibasak dete tupi ko minatay nga apay ngamin ibagbagan taong kad adumang mang sursuro ten iti kas nati ko nang masursuro da ano yung iti adbang mangtad dati ko nga ikararag aman ada balaan dito ni kapsat kaya mo ibasa ni J. Marcos kapsat libro ni Marcos ay atin dati no apay ngamin nga adun iti makita tayo nga may kontra ti sursuro ti Diyos natan tararamid ti tao dito Marcos 7 kapitulo 7 ti libro ti Marcos Mark 7 versikulo 7 aging ga iti 9. Basahin tayo. Ngayon bareng ti panagdaydayo da kanya, isurusuro da akas pagalagadan da dagiti bilbilin dagiti tattao. Tabaybayan nyo ti bilin ti Diyos, ket surusuro nyo ti ugalin dagiti tattao. Ket kinunana ka nakwada, nakaskas daw ti panagbalin nyo mo baw iti bilin ti Diyos, tapno matong paliw ti ugali yo. Nay. Sursuro ti tao kapsat. Dito ay aramidan nga nakairuaman. Tradisyon, sursuro galit tao din. Lipat every generation. So de jay. So nga kas jay, di jay bagbalin nako bawan ka di sursuro ti Dios kunana. So masapol kita ti jay tinapuno so sursuro nga matong palen tayo nga dati sa ti Dios ti Biblia. Awan surok awang kurang na kanang kapsat Melvin. So ten umisok. So de jay. So tayo pa kaya wawanan ti tao, de jay paglakaan dati kaya da nga arami din nga agturong ti panakisalakan dati Dios panglakaan. Adu di adu tao sa jay adu da dakkel pay kapilyada. May mayat sa jay ada pay raglagsak na, ada pay gibunong. Ay kapsa, no ibagam dati nano mo nga iglesia nga kunam nga niyaring nga nailet. Awan maawis ni kapsa. Nilembag dati iglesia. So madagiti aramid nga magpatpatupir lang tayo ti kararwa espiritu ken ti bagi tano kumapi kami di kararwa tayo no kumapi di kararwa tayo ket ada nga paiturayan tayo kadi hanga nasaya
nasayaan, baybayan na tayo na Apo Diyos eh. Palubusan na tayo nga marami dyan kay kailan tayo. Wen. Kaya dyan. So nga, no, kung na tayo nga, okay, napitas ti biyag ko, nagumasang ko dalikan. Ngamin kita, binaybayan na ka ni Apo Diyos eh, palubos na ka nga kan, mga ramit na kayat mo. Kaya, ngayon iti kumodyanan man to, iti ito nga sagra. Iti hanga nasayaan nga, wano dahil iti hantay nga panagturnog ko ni Apo Diyos. Kan, may sapay, no, pabusuyan tayo ti kararwa, nga dagitin linalasag ipalubos tayo ti kararwa nga isut ti turay ka dagitin linalasag kumapoy ti bagi ya ken dagito ken no kimapoy ti bagin isu dagiti adu ti ag tao din nga sakit ya awanen ti panagabalin ti espiritu ana tayo mabalin nga gwardyaan ta di nga ron nagturayan iti ti awis ti linalasag iso di jaya no binaybayan na tayo dugteng ti ano nga sakit consumption dita dagita fornication adultery dagi jaya ti nagturay ya so nga masapol nga pabilgin lang ta ti kararwa ti bagi ken ti espiritu tapno ana tayo nga panawan. Wala ta nasa umdeje pagtalawan ng ti Diyos no nasukir tayo. Kapsat Dante, kapsat Melvin, ada mabasa ti Biblia. At ako na di nak malapat patsin, di nak maladendeng. Sige nga ro arami do pakayan mo. Napakabasahan tam nun mawatan di tagdengdengeg ayaten. Biblical deti amin. At adal tayo saan nga agapot kapanunutan tayo. Di kunan kapsat Melvin ayaten nga pagpanawan ti Dios, wala nasukiren, di na may pangpangag. Ay makamukan ko na. Ano pagkabasahan tayo? Basahin tayo kapsat. May kadwa nga libro ti Thessalonica. 2 Thessalonians Kapitulo 2 chapter 2 verse 11 versikulo 11 Kapitulo 2 11 it is 2 Thessalonica. Kahit basahin tayo ti Lucano kung na to mabalin mo basahin ti English kapsat Dante. Chapter 2 2 Thessalonians chapter 2 verse 11 verse 11 ket gapu ito'y ti Dios ipawit na kadakwada ti kinabilig ti alilaw tapno patyenda ti tiri. Nay. Pagpatyenda mo na tiri. Sige, ipawitan ti Diyos ti bilig ti alilaw. Aling manlilaw ka mo lang, di na madendenden. Kasi bahala ka. Diyan ti puntos ayaten nga pagtalawan ti Diyos ti nabungag na sukir. Ako na ayaten na tayo ti Diyos. Ako na. Enten na niya po tayo ng Yeso Cristo, John 3:16. Ay ngam no, di tayo dendenden, di tayo patpatyen, saan tayo pangpangag. Ay kung nana sige, pawit ko talilawin, bahala ka, makabukan. Wait, basahin ka sa English kung nana, chapter 2, 2 Thessalonians chapter 2. Ibasang ti English. Bilig, ipawitin ti Diyos, ti bilig ka rin, tapat yan natitiri kung nana, kapsat Melvin. 2 Thessalonians. 2 Thessalonians chapter 2, verse 11. Wait, yeah. Ano, dito English po, ikan mo ibasa kapsat Dante. 2 Thessalonians chapter 2 verse 11. Baka namin ibagbagad yung agdendeng ay pagtalaman ng kamot niya po Diyos dito nga ibagbagada ayaten ate ti Diyos iso nga rod nga dengen tayo DJ Evangelyo iso ti chapter 2 verse 11 and for this reason God will send them strong delusion that they should believe the lie. Nay. Mismo Apo Diyos met like iti di kita wala nata din pakaalilaw. Wala nata din may pangpangal. Kapag da iti kina alilawin. Siyempre kasi namin napatid nalawag dati sa UTV Biblia kapsa. Kuna nato yung verse 10 kay kuna and with all unrighteous deception among those who perish because they did not receive the truth. So, may tibasang ti Jes, that they might be saved. Nay. Irugim Jes ako na peso ibasak tam sa Melvin. Yes. Ten ko na. Ken ti amin nga lilaw ti kinadakis, amin pay kadi ti mapukaw agsipo tadida inawat ti yat ti kinapudno. Amin pay kumapa kay salakanan dan. Nalawag kapsa. Madida mo tawatin isa ut kinapudno pa kay salakanan. Kunang ti Diyos ipawid na ti bilag kalilaw. That they all may be condemned who did not believe the truth but had pleasure in
righteousness. Ay. Okay. Kaya na kan. Ben nakan at nga magdatyan sam iso ko namon kapsat Melvin Dante. Di espiritu ti Dios sa dalata ken ka. Dalata. Ijay palagi pa na jay kararwa. Nay nalilaw ka anang arot ubobramon lasag kunana di kararwa. Kuna di espiritu bagaamon ngani ti tiempo di ti amo tiempo no mapukawon iti nga lubong. Balagan di espiritu di tao. At impo ito ti Diyos yung lilaw. Nga madapay labilin ti Diyos ija espiritu kan mana. At nagaputi Diyos. Mapamili di kamsat. Magmag na pila palagi pa na di kararwa. Bala agam mo nila sag. Ija ibo na yan na ni kararwa. Sasarita lang kay. Iso dete. Dumteng digdi panahon nga. Wen, ang balong mo lang di tao. Dete sulket ko dete mariribo ka ni. Wen, so di ko naman na makaturturo kamsat. Aksakit. Ano makaturturo ka tama? Ang problema na. Anas pili. Makonsensya, wen. Makonsensya. Dete bagi, bueno dete Yeah. pusok, bueno Wow. dete espiritu. So nga no, dumtang di pa nagriga. Ano kahit nga sa unang nga kwa. Panawanan na bibiyan niya po Diyos ang may. Na di jacket ko. Ano pala chansang? Wen. Pagpalagipan na tayo na Wen. di espiritong ka. Dadya nga. Ang dadya nga. Uray. Uray natin nga. Ngayon magururay lang ang spirit. Wen. Ang tao, Uray lang pag- tayo. No ana ti decision ni soul. Wen. Kani kararo iso ang lagi ko that power of decision. Wen na, wen na. Ay, sorry dyan nga ro. Yeah. Wen. Yeah. Napatagkap sa. Yung ayat na nagdinding Uray lang tayo. Habang nagrigatan Wen. di bagi. Wen. Tapila Ang namit nga pilitin pa Wala. At ang dadya will. Di kaya ti espiritu gamitin namit lang di will na dito na soul Yeah. no sinutsuro na Wen. han na kahit hangarupot nga dito di soul Wen haan saan. Haan. Adalat ta will. Wen. But agor oray lang tayo. Wen, wen, wen. So ang dalata di espiritu. Wen. Kada tayo. Kasi yung sa Wen. Kita Ang niyo. kanayang may kanatay ti gundaw. Gundaw. Wen. Mm. Ayat na ayat jete ayat ti Dios nga rod. Yung kaputahan tinaduma na ayat ti Dios nang pasan awan mo brako. Haan. Di jekit katamaran met di namit Ada ti trabaho tayo. Iso nga rod nga So, sa nung ngayon no pa, brother, no, ada ko man iti dagijay sakit nga awang pulos kung daway mo. Nga, kwan, kasan mo pa ngayon, or ada dyan nga, no, okay, no, nataningan ka kuman. Okay, oh, 5 lang ang tawon, o no, sumamanalo nga tawon ti panagbiyan mo, kung ano dyan. Kat no, dayjaket no kas pagarigan dayjaket iso dayjati kas lamang palpalagi pa na tayo ni Apo Diyosen ka dayjay tempo Wen. tatagat no hantay mo't nga no kas pagarigan mangutob tayo na ay wala kas tuoy iso man lang paragiaten nak ni Apo Diyos dagitoy dakkel gan pa nagkamali dayjay ket anang arod no motive tayo dayjay kitagpakawan tayo i-confessar tayo di bas Agtulong tayo. agtulong tayo kahit nga sawa nga ada pala ang gundaway Ada pala ang gundaway. Ano mo ko nang kapsa dante? Ada pala Well, ang gundaway. tanya po Diyos ka tagururay na Wen. tayo. why Ada pala gundaway kapsa. yeah DJ mo may pakaton ite mabasa ni Lucas. Nanamalang kasi ba ka nagtrabaho malaman. Malagay mo din yan, basta. Ipakita niya po Diyos kina Wen. powerful na apay ko na. Wen. Ni Satanas, sulisog na sulisog Wen. kita. Wen. dalatan dyan Madiang mo ni Satanas, nga anytime nga agkararagya tao kina ako Diyos, sindadaan niya po Diyos nga mga pakawang. Wen. Kasi dadaan Kasi nga ni Satanas, awang marami. Awa marami na no talaga nga nagpipigsa de jay na Diyosan nga. Wen. Di Diyos, abururay. Wen. Ngayon, Wen. hindi ba ka nga, ay, karatagin Satanas yan. Wen. Nakabay You come to me, Wen. submit I will give you rest. Kasi tinabasa na kapo jay salakag mo Yeah, kinapuno. yeah. Right. Ano di ko na righteous breastplate of righteousness. Yeah. Ngayon hamit nga, magaputa, pagpakawanan na kat ulit-ulit. Ay hamon na wen asa. Just get justice. Ah, wen. Wen. dahil no adaan ka lang nga ro din iti panagrigrigatan kita mo pa ilaan nga rakupon ni Apo Diyos agad di jayan nga matay ka nga ang pulos kong daway mo
Deja Awalan na rin ka Yung ang dami tigit Okay. basbasol brad kasi isot na kay ruwaman ti tao. Ang dami ti basbasol nga hamit na basta ikat mo ngayon ma iti ag pakadalos ka nga siguro. At di basbasol nga gradually nga ginisem ti bagin. Wen. Adati po nada nga nang record na minsan. Among ti panagbaso may iyari iti narugit nga basahan. Nga oray labang itata ganto kay Wen. narugit na. Adan to pala. Wen. Basta siya iko na dayo. Wen, Ngayon wen. di importante ta ada di intention mo nga. Wen, Ang wen. bagay. Ang bale. Yes. Wen. Ngayon dire our intention mo nga kontra pita sa rin. Wen. Wen, Sala ka wen. nak tumitlatan. Mhm. Ada aran ni din pa. Wen. Di pagkurkuranam siguro. Wen. Ninmet ako just si makamod to kadagit. Wen. Wen. Tapi kita min na po just get your intention eh. Yeah. Yung kahit mo tagbarbali. Mhm. Yung di mo met pa'y naaramid nga kompleto. Mhm. Maawatan itong hatangit nga po just dahil tanong nga po just get nga nakawat. Ngayon. Wen. Wen. Kasi Wen. Deja kat deja no kuma Mhm. naikad din tibiyag mo kadaya. Kad na utog mo. Kad natay ka or peno kasi natay ka lata. Deja kat ko ay ti kuanan to ko deja biyag ng nanayon iti pagarian na pagsus. Deja kat awanin ti problema, awanin ti sakit ijay. Ngamno hangkamot na nagkawan among surrender niya bagi. Mhm. Ket natay ka. Deja ket tungpal na deja ket tuo. Naon pa nagpatingga na deja panagtutuo ken. Kaya may sa pa nga maada po iti biyat kita o ba? No, at the kinuntra masarita niya po Diyos. Uray si bibiyat ka kailain, madusdusa ka. Way, Way. peso na ko na. Sila kumaibaga na hangkang nga uminom ti ara. Way. Tinginom kat ara. Laging gat na uram di kita parpesta bagay mo. Di ka dito nagsakit ka, siya tumilat marigata. Basta kasi. Kasi lang Hanggang ka po tayo, baga na po yung kasi kaya Way. ag-serve king kuwana, haan. Way. Ag-serve king kuwana, dukit malimli kaya nga nagtulnog ka. Tadi kasi yung panagtulnog mo, pagsaya atan lang dito maging. Way, way. Wen kapsan. Hindi tayo makikita na sobrang data ginomik eh. Hindi ko nadak sakit ti liver na naman. Wen. Hindi na sobrang sigarilyo, ada sa dati baraga. Eh drugs, ang dadata, medyo more ulaw na. Ang damo di, ang damo no, todo no, anad tat yan. Ang dadat lang, takalsada, ganyan. So, damit lang tag-suffer. Wen kapsan. Wen. alagit na pintas lo ko na dito nga panagad-adal tayo. Susukimot tayo ti Biblia. Kas Diego na kitay. Dadagin ti sa Salud Studio. Mabalin na kami nga tawagan. Iti numero 808-376 9844 when no direct nga DJ numero iti iglesia iti 808-379-8120 iti text message 393-8327 808-393-8327 iawis mi pa nga bisitahin nyo iti website iti www.churchofchristhawaii.com iti dadupay nga informasyon may papan iti iglesia mo idandanon kada kayo iti suro ti Biblia awan suro kawan kurang na alam mo kakapsat awisin na kayong tumanen nga dumgag tuloy nga makipagmaymay sa kada kami mangibigbinglay kadagiti sa sao ni ako Diyos iti bayan iti panag-adal panagbasbasa panagsusukimat kadagiti sa sao ni ako Diyos dagiti magmaganyo ka diretsa nga agapu kadagiti sa sao ni ako Diyos awan suro kawan kurang na so deja ket awisin na kayo pa nga may makigimo kada kami ti kada Domingo iti oras ti alas 9:30 ket no kas pagarigan ta kadyo nga maamuan iti direct ti dalan iti direction nga may dito church mabalin na kami nga tawagan wano mapanggayo ijay website ijay yung makita no kasano ti umay dito iglesia nga pag-imungan mi ti daw ti Domingo ano man kaya kapsat pagkan mi ti tangatang Brother Edimar Brother Dante pagkada tayo tayo kulay to tayo tumanit to no maminsan na Domingo Okay. nato
Kaya nagyaman kami atin, so subaybayan nyo, dito yung programa Tesoro TV, dito live streaming. Kapsat ko Eddie Mardagyo, kapsat Dante Pobre, kapsat Melvin Ventura, kapsat. Okay brother, nagyaman kami. Thank you and God bless to all. Okay. Right. Close mo na. I-stop. Yeah. Yeah. I-download ko to